Ouais, c'est un bleu en fait. Il faut nourrir ou pas? Ouais, mais une fois qu'on sera dedans. Allez-y! Oui! C'est bon, c'est bon. Ça? C'est déjà pas mal. Tu roules. Elle les a pris. Oh oh, c'était moi. Ah, bien joué. Ah, je sais que je vais la prendre moi aussi. Ah. Bon. T'as une carte? Merci. Bien. C'est la prise, hein? Dans le gilet? J'ai pas pu bouger. Ah hein? Ah oui? T'avais pris au début, hein? Tout droit. Hop. Allez là-bas. Attention! Le bras? Ok.
Attention. Merci. Ah, la cueillette aux champignons. Il va retourner au jeu, ça me fait Par exemple, je dois... Il y en avait deux. C'est bon. T'as pris dans les fesses? T'as pris? T'as pris dans les fesses là derrière. Ah, bien joué. Putain. Ah oui, non, 1, 2. On va entendre le gars. Ça va? Ça va, non? Attendez les blondes. Ça va? Ah, bien joué. Bien joué. Un petit peu. Bien joué. Bien joué.